Selamat betemu baru kitai menyadi dalam Kristus. Kingat keh tegap dalam pengarap. Kitai mesti ka tegap dalam pengarap. Amen. Kitai empu asas nya mesti ka tegap. Ngambi baka munyi ku Jesus gaga rumah ba atas batu ku iya madah ukai ba atas pasir. Amen. Nyadi baka ke sehari tu Aku ka ngemai kitai berandau pasal ti baka orang putih nyebut demon tauka kitai madah ke roh jai tauka sitan. Ari ni penatai demon tauka roh jai. Nyadi ba sekali tu aku ka berandau pasal roh jai. Amen. Nyadi, ti kitai mereti ke ba Bup Kudus, demon tauka roh jai tu tadi enggau fallen angel ku orang putih fallen angel malaikat. Nyadi roh jai enggau malaikat ngambi kitai enda keliru lagi. Nyadi bisi tigi ti perbezaan antara roh jai enggau malaikat. Nyadi dalam Kristus, malaikat nang sigi orang bepenemu sigi utusan Tuhan malaikat tu sama idup enggau Tuhan ba serega din. Tang laban sida iya ka baka Jesus, sida iya ka baka Tuhan. Nya kebuah sida iya ka ngelaban Tuhan. Ti kitai meratika enggau manah, baka ni kitai ka baka Tuhan? Nadai siku orang ulih baka Tuhan. Iya special. Iya enda baka kitai mensia. Iya nemu utai. Jaku iya empu madah aku enda begunaka kesaksian mensia laban nama utai dipadah apai aku nengah aku da padah ku ngagai kita nya meh bejaku pasal aku nyadi kesaksian aku. Nya alai menyadi dalam Kristus. Jesus nadai utai enda ulih digaga iya. Nadai utai ti enda ulih enda digaga iya. Semua ulih magang. Enti utai nya enda ulih digaga mensia, ulih digaga Tuhan. Nya ku iya madah, nama utai enda ulih digaga mensia, ulih digaga Tuhan. Kitai ulih meratika ba Bup Kudus. Nyadi, bebeza antara roh jai enggau malaikat ti ngelaban Tuhan tu tadi baka ku madah tadi. Iya nya keterubah iya roh jai tu sida tu bisi keinginan deka ngerasuk orang bukai laban sida nadai tubuh nya alai sida mesti ka ngerasuk orang bukai roh jai. Ok tang ti kitai meda malaikat ti udah ngelaban Tuhan ti udah dibuai ngagai dunya tu sida iya bisi tubuh diri empu. Nyadi sebedau aku neruska sapa roh uhh roh jai en tadi baka ni iya tau datai. Aku ka madahka kitai cherita iya silu biluk iya ari malaikat dulu. Dalam bup perjanjian lama malaikat tu dikumbai anak Tuhan. Tang pengudah nya iya udah ngereja penyalah ngelaban Tuhan lalu sida dibuai. Nya reti iya malaikat ti ngelaban Tuhan. Jaku orang putih fallen angel. Ok. Nyadi aku masuk baru ngagai perbezaan pertama kitai tadi. Roh jai sida iya bisi keinginan ka ngerasuk orang laban di luar sida iya lemi. Nyadi sida mesti ka ngerasuk orang nya uhh awak ke nyamai ngereja pengawa kering ke nya tadi. Fallen angel tauka malaikat ti ngelaban Tuhan sida bisi tubuh diri empu. Aram kitai mereti ke ba. Matthew bab lapan ayat 30 sampai 31. Kitai berandau pasal roh jai dulu iya nya demon ku kitai. Nyadi enda jauh ari endur nya bisi raban babi benung makai. Lalu ko bala antu nya bejaku ngagai Jesus, Enti nuan muru kami, awakka kami tama ngagai raban babi nya. Raban babi. Roh jai tu iya enda milih. Iya ulih tama kiba kanan. Iya ulih tama ngagai mensia, iya ulih tama ngagai haiwan ternakan kitai. Nadai milih. Ba jaku ba Matthew bab lapan ayat 30 sampai 31 madah ti nuan deka muru kami, buru kami ngagai raban babi. Betul. Sitan minta diri empu sida iya tama ngagai bala uhh bala raban babi nya. Jesus nurut ke peminta sida iya. Anang ke kitai anak Tuhan lebih agi ari nya. Mudah nya tadi raban babi nya lalu muai diri empu. Lalu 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 raban babi nya tadi mati magang. Nyadi dalam Kristus ditu kita ulih meratika roh jai nya tadi sida iya bisi keinginan ka ngerasuk orang. Ambi ke chunto baka babi mensia ulih nadai masalah. Baka ke reta tengkira baka ke nama-nama utai aja meh sida iya ulih ngerasuk kiba kanan. Kadang-kadang Ukai nama ku madah mesti nya. Ukai semina iya ulih ngerasuk orang baka Bup Kudus madah tadi. Haiwan, mensia, utai bukai pan iya ulih. Nama kebuah ku munyi nya? Roh jai tu enti iya meri kitai kuasa tauka uhh meri kitai penemu mayuh chara kena iya. Ambi ke chuntoh ambi ke banding taring babi. Kena iya meri deh kuasa iya ulih ngerasuk babi ulih meri kuasa ngagai taring nya tadi. Udah nya biasa iya kitai mensia tu sida betemu enggau kitai maya malam tauka kitai bermimpi. Tauka tua benung nimbak tua tepeda ka bekeni gaya taring babi nya keni gaya ngurang ke udah bulih nyadi tua semampai ngiga ti bansa nya. Nyadi ari nya tadi tua bulih utai nya da nya bala sitan bekeja salah siti kuasa. Nyadi tu tadi tubuh ke tubuh. Strategi sitan sida tu chukup mayuh. Chara kena ngelaban iya semina siti aja dalam nama Jesus. Semua utai deka melutut magang. Ningkap magang-magang. Nadai utai ulih ngelaban jaku nya. Jaku nya dalam nama Jesus. Dalam nama Tuhan kitai. Nya alai, malaikat ti ngelaban Tuhan nya tadi, tu kitai madah fallen angel nya tadi, sida bisi tubuh. Ti kitai meratika ba Pemungkal bab enam ayat empat. Lebuh maya nya kelia enggau udah lepas nya, orang ke besai gamal bisi diau di dunya tu. Sida nya peturun indu mensia ti jadi enggau bala anak Allah Taala. Sida nya bujang berani ti tampak nama dulu kelia. Peturun indu mensia ditu kitai mesti nemu pengudah malaikat beperang belaya memberontak ngelaban Tuhan kitai sida dibuai. Nyadi sida iya sigi udah bisi ba dunya tu. Udah nya tadi sida iya lalu bekawin ngambi orang ke digaga Tuhan inya kitai tu nyadi ke bini sida. Uji kitai meratika nya. Malaikat enggau mensia begabung lalu bisi anak. Anak nya dikumbai. Bujang berani ti tampak nama dulu kelia. Tauka kitai madah Nephilim. Orang gegasi besai tubuh tegap bala orang nya. Nya alai ditu kitai mesti nemu au. Nya alai utai tu enda manah dipeda Tuhan. Enda manah. Laban iya nemu pengawa utai tu ngerusak bansa kitai. Laban sida ika nama? Sida ika mempengaruh, mempengaruhi munyi ke Melayu darah kitai. Laban iya nemu kitai tu tadi sige anak Tuhan ari Adam enggau Hawa. Ti kitai semua kitai tu begulai enggau Tuhan magang tentu kitai ulih ngeredak ke bala sida roh jai sida uhh munsuh-munsuh Tuhan kitai. Nya alai sitan tu iya ka nguji ngambi iya ngerusak nya tadi deh. Iya ka pollute nama te munyi nya iya ka nguji ngambi ke proses kitai tu tadi enggau Tuhan tu gagal. Kira ke baka eksperimen munyi ke orang putih. Lagi aku bejaku pasal nya lagi. Nyadi diatu kita meda ba Hebrew. Ku iya madah ditu, tu agi ba fallen angel tadi, agi ba malaikat ti ngelaban Tuhan tadi tu. Ibrani bab 13 ayat 2. Anang enda nge lalu ka temuai ngagai rumah kita. Laban sekeda orang ke ngereja nya enda nemu diri udah ngelaluka malaikat. Hari tu kitai nemu malaikat nya bisi tubuh. Kitai meratika ba Luke tauka Lukas 24 ayat 4 iya nya lebuh sida iya agi beba ati berundingka nya, dua iku orang ke ngena gari ti beperenching tekala nya bediri ngimbai sida. Nya malaikat. Kitai meda baru ba pemungkal. Nyadi diatu aku macha ke kitai reference iya ba Bup Kudus nanda ke malaikat tu bisi tubuh iya empu. Kitai meda ba Pemungkal bab 19 ayat satu, empat sampai lima. Lebuh melikat kedua iku nya datai di Sodom lemai nya, Lot benung duduk dalam pintu kuta nengeri nya. Lebuh Lot tepedaka seduai, iya datai. Iya angkat lalu mansang ngamat seduai iya. Iya meremik di mua seduai iya. Sebedau temuai nya ninduk kediri, bala lelaki nengeri Sadom nya lalu datai ngelingi rumah Lot. Semua lelaki di nengeri nya, sida ke biak enggau ke tuai, bela bisi dia magang. Sida ngangauka Lot, lalu nya Nanya ngagai iya, Dini alai lelaki dua iku ke datai demalam enggau nuan malam tu? Bai seduai iya pansut ngagai kami. Bala lelaki di nengeri Sodom bisi ati deka beleman enggau seduai iya. Bala lelaki bisi ati ka beleman enggau seduai iya. Uji kitai mereti pengawa bala sida nembiak-nembiak ba Sodom tu. Sodom enggau Gomora tu siti kuta udah dimusnahka Tuhan ketegal pengawa kamah digaga sida. Pengawa seksual digaga sida. Tauka butang beleman enggau orang reti nya tadi enda betul ba mua Tuhan. Tuhan deka nganchurka sida iya. Tuhan deka nganchurka kota nya. Amen. Nya alai Tuhan ngirumka malaikat ke iya awak ke Lot nya tadi besedia lalu ari ari tempat nya. Puji Tuhan, malaikat tetap nitihka jaku Tuhan. Laban sida nya baka ke mesin sida nya. Nyadi kitai meda ba perbezaan nombor dua nya nombor satu roh jai sida iya mesti ka bisi tubuh sida ke bisi keinginan begiga ke tubuh ngambi sida ulih tama dalam ngerasuk re nya. Malaikat. Sida bisi tubuh diri empu. Nyadi perbezaan nombor dua iya nya roh jai tu tadi bejalai tauka diau ba dunya. Kita ulih mereti ke ba Matthew bab 12 ayat 43. Lebuh roh jai ti pansut ari orang, iya bejalai nengah menua ti rangkai ngiga endur alai belelak. Tang iya nadai tetemu ke endur nya. Nyadi dia nyadi ba ditu roh jai sebenar iya amat sida tu semina ulih ba dunya tu aja diau ba dunya tu aja ngiga orang ke ulih uhh ti dambi sida iya ngiga orang ulih ke sida ke betusut runding sida iya alang alang penemu dalam Tuhan nyadi utai nya ke dingin ke sida roh jai laban nya peluang sida ka ngereja ke kitai. Nyadi uhh malaikat sida tu bisi kemampuan iya nya ari dunya ngagai ke surga. Sida iya bisi kemampuan berpindah tempat surga ke dunya, dunya ke surga. Ulih. Roh jai tauka demon ke aku madah tadi enda ulih. Perbezaan kedua tu. Nyadi kitai meda ba Job bab satu ayat enam. Nyadi sekali lebuh bala orang serega datai ngadap Tuhan, Sitan bisi mega datai enggau sida. Sitan ku aku tu tadi iya nya malaikat, fallen angel, ke ngelaban Tuhan keterubah dulu suba. Sida tu udah dibuai ke dunya tang sida ulih niki. Amen. Ulih betemu enggau Tuhan. Laban jaku ditu udah madah. Nyadi sekali lebuh bala orang serega datai ngadap Tuhan. Sitan bisi mega datai enggau sida. Sitan ditu iya nya malaikat ti udah ngelaban Tuhan nya sida ulih kulu kili ke serega ataupun ke dunya. Nyadi perbezaan ke nemu tiga roh jai tauka kitai ngumbai iya unclean spirit tauka devil dalam Bup Kudus. Nyadi fallen angel tauka malaikat ti ngelaban Allah Taala nya tadi kitai ulih meratika iya ti ba dalam konteks orang putih iya nya negative context and negative description. Semina demon tu aja iya iya biasa iya dikangau ke enti ba dalam Bup Kudus unclean spirit. Roh jai reti iya. Devil roh jai meh reti iya lebih kurang sama meka nya. Nyadi diatu aku ka madah ke original form original sida tu datai iya nya demon tauka roh jai tu. Kitai mesti nemu Tuhan enda kala ngaga demon tauka roh jai tu. Tang digaga ulih mensia enggau malaikat. Malaikat ke udah ngelaban Allah Taala enta deh dibuai ke dunya enggau mensia indu. Ji kitai mereti kia separuh mensia separuh malaikat digabung nyadi siti. Nyadi nama? Nya ke nyadi roh jai. Nama kebuah nyadi dalam Kristus? Nama kebuah? Baka aku madah tadi, sida iya ka bekenya ka bekawin enggau bala mensia nama kebuah? Laban sida iya ka pollute DNA kitai mensia. Ka mempengaruhi kitai mensia tu deh. Nguji iya baka ke eksperimen baka iya tang nya utai nya udah nyadi. Amen. Nya alai sida tadi bekawin nyadi anak nya tadi iya nya anak nya ke nyadi keruh jai nama kebuah. Lebuh maya Jesus madah ke diri empu ok aku nerus ke baru aaa lagi aku pulih kiya baru nyadi kitai ulih mereti iya separuh mensia separuh malaikat. Ti tu mereti ke ba pemungkal bab enam ayat lima enggau tujuh. Lebuh Tuhan meda penyai semua orang di dunya tu, enggau runding sida iya ke seruran jai, tu mih nama kebuah iya, roh jai nya bisi. Ari separuh mensia, separuh malaikat. Jadi melaki bini, anak inya tadi meh dikumbai roh jai. Nama kebuah? Aku macha kitai dulu. Lebuh Tuhan meda penyai semua orang di dunya tu laban Jesus meda utai nya jai. Utai nya enda manah deh. Lebuh Tuhan meda penyai semua orang di dunya tu, enggau runding sida ke seruran jai, Iya ngesal udah ngaga sida lalu ngengkah ngengkahka sida di dunya tu. Iya balat amat Ngesal ke nya, datai ke iya nyau bejako, Aku deka munuh semua mensia ti udah digaga aku, enggau jelu enggau burung, lalu aku ngesal udah ngaga sida. Menyadi dalam Kristus, agi ingat ku madah tadi, indu malaikat. Mensia, malaikat, besatup bisi anak. Anak nya tadi udah besai dikumbai Nephilim, orang ti ternama gegasi. Lebuh Jesus mansutka ai, lebuh Jesus munuh semua orang ba zaman Noah, dia bala orang nya mati magang. Amen. Nyadi aku percaya roh nya tadi agi bisi ba dunya tu roh nya. Laban nya laban nya tadi antara mensia enggau enggau malaikat. Separuh mensia separuh malaikat. Nyadi anak inya tadi lebuh maya Jesus munuh semua orang roh inya agi merayau-rayau. Roh ti jai nya. Laban Jesus meda meratika sida tu. Bala sida malaikat ke jai tu. Sida iya nguji ka ngelaban penemu Tuhan. Kitai digaga Tuhan bisi tuju. Tuhan ngaga mata bisi tuju, Tuhan ngaga jari bisi tuju. Tuhan ngasuh kitai ngambi siku indu jadi lalu bulih anak betelesak semua meh bisi tuju iya magang. Anang salah ngena. Nyadi ba ditu kitai ulih meratika utai ke enggai Jesus inya tadi, utai ke enggai Tuhan inya tadi separuh mensia separuh malaikat. Iya nemu utai nya jai. Jesus nemu utai deka nyadi laban Jesus tu maha penemu. Amen. Iya nemu nya alai aku mesti ka munuh sida tu, ku iya madah. Nyadi roh sida nya tadi agi tinggal ba dunya. Nya alai nama kebuah aku nyebut agi tinggal ba dunya. Nya alai sampai ke diatu roh jai nya agi ngereja ka kitai, ngerasuk runding kitai, ngerasuk ati kitai. Kebendar iya amat kitai enda ulih dirasuk sida sitan. Enda ulih didempu sitan. Kitai anak Tuhan. Amen. Tang meri ku madah pekenya tadi iya ulih mempengaruhi runding, mempengaruhi ati kitai. Aa emosi kitai nya kitai ku dibaka ke tiap-tiap orang udah kena influ sida sitan tu tadi pengaruh sida sitan tu tadi attitude sida betukar sikap sida betukar semua ti betukar magang aura-aura jai pun bisi ba sida iya. Nama kebuah udah nyadi ejen sitan. Udah dipengaruh sitan runding iya. Baka nya tadi ati udah dipengaruh ke sitan. Tang kitai enda mula ke sitan. Sitan enda ulih ngempu kitai. Roh kudus bisi dalam tu. Amen. Nyadi Jesus Tuhan tu tadi iya nemu, iya meda kitai mensia tu nerima offering nerima offer diberi bala sida malaikat. Enda nyalah baka kitai ke minta kereja. Kitai ke minta kereja nyadi tukang bata. Aku nerima bapa sekian ne meri ku ok. Udah semua meeting semua selesai udah nya kitai alu masuk alu terus enggau kereja aja. Pia mega mensia nerima offer ari malaikat. Jesus meratika nya, Tuhan meratika nya. Nya alai Tuhan tu tadi laban iya nesal ati baka kitai da padah uhh Bup Kudus tu tadi. Iya bunuh iya magang semua mensia, semua haiwan-haiwan ternakan. Betul zaman Noah nya semina Noah enggau bala iya aja idup. Ti nya bisi uhh beberapa tipak. Haiwan, burung, ular nya tadi deh. uhh Reti nya tadi iya nyudah masuk ke ke pengawa baru iya reti iya nya. Utai ke lama lama meh ke nya nyadi ba zaman Noah nya iya ngepun ke baru. Amen. Ngepun ke baru. Nyadi dalam Kristus, nama kebuah ku nyebut roh nya agi ba dalam agi ba diau ba dunya tu sampai ke diatu pengawa jai nya bisi. Nama kebuah? Kitai meda ba satu Peter bab lima ayat lapan. Disiplin diri empu sereta bejaga. Sitan ti munsuh kita begulai segau-segau baka singa ti nengung begigaka orang ke deka diempu iya, diempa iya, didambi iya. Aku macha ke kitai baru, disiplin diri empu sereta bejaga, ku Jesus madah, ku Tuhan madah. Mesti ka bejaga selalu kitai menyadi dalam Kristus dalam runding. Ati kitai nya mesti ka dipenuh enggau jaku Tuhan, runding kitai dipenuh enggau jaku Tuhan. Anang alah kemula ke sitan. Apai indai kitai pan ulih dikena sitan ngerusak kitai. Anak bini kitai ulih dikena sitan ngerusak kitai. Nama kebuah? Tua percaya tentu sitan ngagai meda. Enti tua setengah-setengah masak, setengah 50 baka nya, tentu sitan ka meda tua lalu terus ngena tua. Tua mesti ka kitai mesti ka selalu muji enggau nyembah Tuhan, macha firman Tuhan laban iya madah mensia enda ulih beridup enggau ruti aja tang enggau jaku Tuhan. Nya ku iya tadi. Nyadi, demon tauka roh jai tu tadi nyadi lebuh kitai mensia enggau malaikat nyadi siko. Reti nya kitai bisi anak. Nyadi anak nya meh ti dikumbai roh jai. Sigi nya senyata sida iya. Nyadi diatu roh nya agi bisi ba ditu. Roh nya begiga ke sapa orang ke ulih ke dempa tauka didambi iya. Segau-segau ke munyi ke jaku firman Tuhan segau-segau. Betul present iya tauka hadirat iya enda baka enggau Tuhan kitai. Tuhan tu omnipresent munyi ku orang putih. Dini dini endur aja. Sitan iya segau-segau iya ngiga. Kitai mesti ka bejaga-jaga munyi ku bup bup kudus tadi disiplin diri empu. Enti runding tu manah, utai peda tu manah, semua manah magang pengawa tu manah. Tua nadai duit, tua besyukur, tua dipenuhi ulih Tuhan. Tua taluk semaya Tuhan deka nyadi ba tua. Tua sabar, tua deka beri pengidup ti meruan belama iya. Nya alai kitai mesti ka di dalam Tuhan awakka Tuhan di dalam kitai. Nyadi dalam Kristus aku percaya anang merening aku ke bejaku tang perening ke nama utai ku Tuhan. Nama utai ke ka Tuhan ngagai kitai mensia. Tujuan iya kebuah iya tiap kali kitai madah ke firman Tuhan ngagai orang bukai. Padah ke nama kebuah ti tu madah baka ni ke roh jai tauka demon tu bisi neh. Ok aku madah agi nuan nyadi utai tu nyadi laban kitai mensia tu nerima offer ari ari malaikat. Separuh mensia separuh malaikat lalu beranak lalu roh nya tadi meh nyadi ke roh jai. Nama kebuah iya bisi nya terus nyadi roh jai? Jesus nemu nama utai deka digaga Sitan. Reti nya tadi, iya anak Sitan. Malaikat udah ngelaban Jesus, udah ngelaban Tuhan, dibuai ke ngagai dunya, lalu nama sida iya Sitan, sida Lucifer. Nyadi, kitai ulih, kitai ngumbai nya Sitan. Udah nya tadi, lalu Iya iya ngiga orang keka deh. Kitai mensia tu udah udah ditundi iya kitai tu reti iya pasal nya. Nya alai anak ke diada nya dikumbai Nephilim nya tadi. Nya ke gerasi besai. Amen. Jaku tu majak ngulang-ngulang ngambi kitai tu nemu. Amen. Arap kitai faham mega. Mereti kitai. Amen. Sekurang-kurang nya enti aku madah diri empu ku pechaya aku patut ngaga pengawa Tuhan. Kita ti meratika video tu. Ti kita amat percaya nibuh madah ngagai aku. Padah ngagai Tuhan. Ti kitai bisi mereti faham enggau nama utai ke disebut ku tu ditu. Padah ngagai Tuhan terima kasih. Anang madah ngagai aku, aku pun orang ti sama aja. Amen. Nya meh. Nyadi terima kasih. Nyadi kitai betemu baru. Nya alai kingat ke share, like enggau describe. Share ngagai orang bukai. Ti bisi tetanya tanya aja ni ketemu ku aku madah. Amen. Kitai tebuka aja. Ingat tegap dalam pengarap. Amen.